Southern Range angkang Thenghan lo kachojor asarpimar atum ranger aphan aning kipung kachepaklang. Bokajan along ASU atum pen ghonta 10 apharman kachesong mate dharna kangni pon. Ingdeng 29 All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association amahang kethek arni katalon. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range angkang arlo kedo Thenghan lo kachojor asarpimar atum Ranger in-charge Harsing Kramsa ahin pen kepasik sakaret ajok sarpimar atum pherangke achatai pen lamthe kachepaklang. Alanglitum kepachini pon ke labangso Ranger in-charge arpu dengdet pen penang an Thenghan lo kachojor asarpimar atum kasiksak do lapen kachojor kacholang arat atum aphan tangka kehangdun arek aputhak penang an lamthe chepaklang pon. Lo pen neli Hojai lapen Lanka chopon sitame theng epeng vet le chopon pusitame nangthekdun longlok apot dipon pidet pusitame dipon pidet pu epeng vet dipdor de mati. Anke nangthekdun longlok lote pasang thappo, nelitum ke pasangpo, agari ta komat agari ma, hala Ingti hem agari ho. Ki asile, Samson neki, Rajen. Rajen Ingti agari si neli chopon pon. Amatsi arnisi abang ta nelitum han ingtui-olo, amatsi sun thekthedetlo sor atum ke. Amatsi nangli methang nangdengdun non sir ho, poisa nangthumdun ingom mat. Ne tong ke vang nangji ma. Nangtum si kevang nangji bo pusi ne. Choklo ti sir, nelitum ta sun thekthedetlo ho, ingtui ong ma. Nangli nangchongthumdun noi pusi pulo mat. Oh, ne tong kevang nangji pu he, pu amatsi hala tise marloso Teron pisi, da nangjersu muchotlo, nangjonding muchot apot nangle thon amoi da pusi hala aphansi neli kepathon dam. Like epeng peng vet ke ha Hojai osomar chubikok lote epeng atheng nanghangdun nangnelo mati epeng vet chopon ke. Aba lata apum apum le pon lali ke keplak. Lapu chopapeng pon chom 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 na mati la anta nanghangdun phokep kep adam lake Honibar arui lo. Anpare Mongolbar arui nangchohangdunpo lake gate alongsi tondinglo. Kaita gate alongsi ton. Gate along. La dolong along gate along lo nangtondun tu. Ihum pen ko. Wa nangrum dun. Epeng pen. Mane apeng kali de, ahum along mati nanghangdun ahok alam than nang mati. La phokep kep si nangrum dun tu. Arnivang le chopon ta tangka. Arnivang le pon sa lake nanghangdunlo phokep kep la ihum along te. Pherangke athengno Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choklem chodam asarpimar atum prapjin pen Ranger in-charge Harsing Kramsa aphan Kheroni Southern Range pen katerek ponji aphan choningri pon lapen kemesen a-ranger si nangketoi thuji aphan ta kachoningri pado pon. Ning hang abang ke laso a Kramsa sangho aphan abang ke dak pen toivek nangpo pu abang si nelitum abang ke Sir Tuliram Ronghang aphan ta choningri iklo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. All Assam Students Union mate AASU Bokajan Regional Committee atum chepatirpi ponsi kedamtang arni phai 31 arni adap porphai 7 pen arni kangsam porphai 4 an ghonta 10 an Bokajan Higher Secondary School athengno along dharna kangni pon. Dharna kangni asai along AASU Central Executive Member Arnob Kakoti, Maiphu Arunya Mahanta, chunbang Debasis Das lapen AASU klembang atum chetongdun. AASU Central Executive Member klembang Arnob Kakoti pen kethan pon ke sorkar pen non akimi lo kecharli aron kaselam along chedondunde. Class 5 pen class 6 atum aphan English alam along parlo longle, laso angdeng anke methang alam pensi charli long nangji pu alam pensi bangso dharna kangni pusi pachini pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang ningkan 1994 mate 1994 aningkan ahut All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association mate AKASGBA pu amahang nangtheksi pining ningkan 2023 aningkan nangchoksi ingdeng 29 All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura mahang kethek arni katalon padopon. Bangso amei along adap porphai 9 apor pen All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association maiphu SGB Rostom Phangcho pensi lama pangjarponsi puthot karlitang atum aphan kachikimo ta padoponthu. Lapen horbong arnam ta pupon pen ingdeng 29 All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura amahang kethek arni talon pangchengponlo. Laso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Richard Tokbi, EM Madhuram Lekthe, EM Mongol Sing Timung lapen MACs kedo-an atum lapen All Karbi Anglong SGB klembang atum pen kedanglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningje pon ateng ke, la nanglitum All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura mate AKASGBA atum pen pinpur alo nangkipidun ateng pen kepachun daprangji aphan sitame klemponpo. Lapen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along Sarkari Gaonbura klembang do-an aphan sitame bainong abang 3000 an achiklo jonvang piponpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along jongsi revenue nangpatbom pulote bainong sitame batponbompo puta ningjepon. মই সেই প্ৰস্তাৱটো মই সমৰ্থন কৰিছোঁ বুলি মই আপোনালোকক মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। 2 নম্বৰ, আপোনালোকৰ মেমৰেণ্ডাম আছে, আছাম ভিত্তিক যিটো নেকি চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াবিলাক যিটো দৰমহা, সেই দৰমহা আপোনালোকৰ চৰকাৰ, আছাম ভিত্তিক যিটো দি আছে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া প্ৰেক্টিচিং যিটো দি আছে, এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াবিলাকক সেই দৰমহা পাব লাগে বুলি কৈছে। আগতে মই দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল প্ৰথম চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ দৰমহা আছে মাত্ৰ 500 টকা। আহি আহি ইয়াত 3000লৈকে আপোনালোকে এইবাৰ বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত কৰাইছে। Lapen halapu All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association amaiphu SGB Rostom Phangcho lapen dun maiphu Rajendra Terang atum pen sitame All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association amei kepadopon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun thek apot tame kachoro pajir padopon. East West Karbi Anglong Sarkari Gaonbura ketongdun thek apot. Lapen ke itum nelitum Central Committee pen keklem kedam apot, ako kue alam akam sita pini chepachini ponlonglo, lapen ning aronglo, labangso amei sita nelitum mesen pensi itum ponlonglo. Lapen isi neli kaningje kangtung, mate kachoro kangtung lahelo. Sarkari Gaonbura Association 1994 aningkan pensi chenglo. Lapen la ajak kedingpi 29 years. Angbong pini amei ason abangke dak association atum ketheng jemrak. Ake jakong kom he kaposi la klem un-edetlo. কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ। আমাৰ নিমন্ত্ৰণখন স্বীকাৰ কৰি আজি তেখেতে বিভিন্ন কামত ব্যস্ত থকা স্বত্বেও আমাৰ এই কাৰ্যসূচী সফল হিচাপে আমাৰ ইয়াত উপস্থিত হৈছিলে। আৰু এই উপস্থিতত আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থাই মেমৰেণ্ডাম এখন আমি তেখেতক দিছিলোঁ। এই মেমৰেণ্ডামত আমি কেইটামান পইণ্ট আমি আছে তাত। বিশেষকৈ আমি আনন্দিত এতিয়া মেমৰেণ্ডামত যে 31 মে কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থা জন্ম দিৱস হিচাপে তেখেতে কাউন্সিল হলিডে হিচাপে সেইটো যাতে হেৰি প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ হলিডে হিচাপে কাউন্সিল হলিডে পায়, সেইটো এখেতে বিবেচনা কৰিব আৰু EC মিটিঙত প্লেচ কৰিব। আমি আশা ৰাখিছোঁ এই 31 মে তাৰিখে আমি অহাবাৰ হলিডে, কাউন্সিল হলিডেৰ লিষ্ট পাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 26 pen 28 arni an Delhi Jawaharlal Nehru Stadium along kebipon Sanyukta Bharatiya Khel Foundation pen kepatirpipon ingdeng 8 National Games along gold medal hini lapen silver medal hini kelongdun pen amethang arat mate Longkiri Hanse arong arat pen karcho padopon. Sarjinong Tisso lake Dillai Longkiri Hanse arong amekar Chandra Tisso lapen Prolin Timungpi atum asopolo. Sarjinong Tisso Dillai Higher Secondary School along HS second year angdengsi charlidunbom. Methang aning kehang parpik ajok adap arni kangsam coach Susan Lekthe kejapon kekat seke enverlo. Kedamtang Taralangso Youth Festival Bakalia along kebipon marathon race, Hornbill Festival along chepatedun anta dunlo setame nong-e abang longdunde. Setame alang aning kehang abang mon-e lapen chepaduk krup ajoine nonjong Delhi rongsopi along kebipon National Games along 19+ age category 3000 meter race along gold medal, 5000 meter race along gold medal lapen 10,000 meter race along silver medal chepalong ponlo. Sarjinong Tisso ahemtun along pinso pen ke aklengsi lo lapen ani banghini do, kadokave korte ingjir bangphli do. Sarjinong Tisso a-aim in life lake Assam Commando si kachepaman kangtung pu ta pherangke athengno karju ahut nangchethandun. Pini laso amei kephan nangkok ba sokarcho ajai me ke laphan lo. Ladak Longkiram Hanse pen arong pen la Tisso Musu Sarjinong Tisso pu, Dirhi rongsopi along National Game pathudun pensi alangli gold hini vanlo, lapen gold medal hini vanlo, lapen silver isi vanlo. Laso kevan ajoine si pini dak rong isi pen alangliphan karcho amei kedengpo. Ada kadunlo lapen Kohima Hornbill Festival ada kadunlo. Lapen Guwahati along adunlo. Asonsi, nening arongdun he. Ne pen akibi atum adokpik lapen ning arongdunpik lapen rong isi pen ta ne inutvet kekatver adim, katver inutvet lo. Ne jirpo aphan chepulo, practice ra penang pulo ma hala bang nang pulo. Chonghoipo lahai practice re ta pusi nangpu he. Mane lahai alam arjuje si ne inutvet kat ne ri pisi asonsi ne angdeng akhelo ta dunbomlo. Nangli, nangli abang ke kan ning hangpik pelo kadi? Oh, ning hangpik adap aning sam. Adap aning kangsam si practice. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 31 Thelang arni si labangso birta rat ahong klam along pachetak ponlo. Labangso kengkam kedeng pon nangkok lake jasemet Assam State Transport Corporation mate ASTC along klembang bang 771 abangphu atum aphan aron re pen voreng anghoi kepek padokok ajok amen kangthan pon-etpo pu alamrai along kachedondunde angthek apotlo pusi birta riponlong. Assam State Transport Corporation mate ASTC along lapuson voreng anghoi kepek pon aron choklim kali mate aron re pen voreng anghoi kepek kanghu padokok ajoksi ASTC ahin pen amen kangthan ponji aphan lamthe cheparai ponlo. Labangso aputhak ASTC along voreng klembang atum kachedondunde ajoksi longri arlo prekjam ahavar along ASTC bus avarsai pini Vosik niphai 1 arni pen pave pondetpo. Birta kiri ponlong ateng ke labangso kachesong asai lake jasemet ASTC along voreng klembang atum pensi Assam arlo ASTC bus station kedo-an along kachesong ajaimek paman ponpo. Labangso alam keklang lake ASTC ahin pen ASTC along aron atang choklim kalipin atum voreng anghoi kachepalongdun aphan voreng anghoi pen sorpon-etpo pu kacheparai pon padopondet aphi do. ASTC along Anand Prakash Tiwari lapen Khagendra Nath Chetia atum Managing Director arpu kikhi pon ahutsi jasemet aron re pen ASTC along voreng anghoi kipi kanghu aphai kebat. Kadokave pangrumpet pen bang 2774 voreng klembang atum aphan aron choklim le pen kipi kanghu do pusi birta longponlo. ASTC ahin pen lamthe kepaklang pon ke lapu henlo. ASTC along contractual staff kepon along bang 2774 klembang atum aphan ke government atum kisik pontang aron ateng pen damde. Interview avepin lapen reservation system aron damdepin pensi voreng kepek kanghu pon pu akoi doponlo. Lasi jongsi labangso akoi kipipon chekokdet pulotangte ASTC along Managing Director aphan raikom saikhi arideng lamhoi pajir ponpo, government aron karkan ajok ingsai pon pamepo pusi peklang ponlo. Labangso alam ke keklang rok ajok Transport Department ahin pen puthot contractual staff atum aphan ingkrung ingsai ponthusi aron ateng lapen apun achak choklim atum aphan abangke padoponpo lapen aron re apun achak choklim le pen voreng anghoi kelong atum aphan abangke amen ingthan pon-etpo, labangso asai lake chiklo jonni angbongsi pachun ponpo puta pachini ponthu. State Desk Report, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Neli keso grooming lang lapuson do. Lapen pharmacy mat la dawai hormu en enlo. Sitame me la Amar Jibon pu dawai en pen angthek abang cholonglo. Laso keso ajoine si ne laso adawai cholo, non abang ke chobomlo, anke non dumi thangmi choklem chodam nilo ne lasi. Pharmacy dawai medical along sitame chobomlo sitame thang a-result alongle. Labangso dawai kecho pen neli ta okpran mesen, okpran mesen la. Klardak pen kachiniji aphan 6755265578 along humri iknon. Uddhav Balasaheb Thackeray kejapon Shiv Sena Rachari Asong ahin pen kepachinipon ateng ke Maharashtra Member of Legislative Assembly mate MLA bang 22 lapen Lok Sabha Member of Parliament mate MP bang 9 atum Bharatiya Janata Party aphan ning kangsamse lapen Chief Minister Eknath Shinde kechari aning kephophe ajok tovar kachekakdunji aphan lamthe chepaklangpon. Non malom Maharashtra longri along sitame Rachari Asong angbong keklem kedam kachetonte lapen kelang pachingbarbedet ajok anujok thirthedet asonsi thekponlonglo. Lasonsi Shiv Sena asong japo atum Chief Minister Eknath Shinde lapen Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis atum longri kecharipon along plakvi plakvong kedokok ajok coalition government kiphukji angring do pusi pachinipon. Shiv Sena asong japo lapen Member of Parliament Vinayak Raut ahin pen kethanpon ateng ke legislators atum Shiv Sena asong japo atum pen chingki chethanbomlo. Lapen Shinde kejapon a government pen sitame tovar cheplakponpo athe nonpu anta constituencies along thang kachingthur asai ave pusi arbokpon. Lasonsi halapu kedamtang Aru niphai 29 arni Shiv Sena along asong japo Gajanan Kirtekar ahin pen hamhi Shiv Sena pu sitame BJP aphan aning kangsamse pura hang taramponlo. Sitame Maharashtra along BJP lapen Shiv Sena pajirpo kecharipon along government atum keplakvi padokok ajoklo. Shiv Sena atum bang 13 members of parliament do Shiv Sena Rachari Asong atum sitame National Democratic Alliance mate NDA along isi kangtang kring arolo. Constituency arlo ke jasemet kachingthur asai alongsi ardi pipon nangpo, bonsitame nonke lapuson thekponlongledet puta thanponthu. Kevangji 2024 Lok Sabha akilik along Shiv Sena asong pen Maharashtra alongri arlo 22 MP anghoi pen chepatedunji. Manpeng lake tangka maha pen nam un-e. Lasi non kevangji aningkan Lok Sabha akilik along ke 22 anghoi along kachepatedunpo puta Kirtekar ahin pen pachiniponthu. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.